Namo Triratnai, patturu turu. Mui jiyen hobatte sangor, te siyen olode Buddhor upodes. Ei je Anguttara Nikayot Dirghojanu nange ekko sutro age, se sutrobot Buddho Koliyo putro Dirghajanore hi upodes di se hoda. Te ei je Koliyo putro Dirghajanu Bhogoban Buddho idu jeinei je ei je bondona guri guri pijor gocche de, Bhante ba Prabhu, ami olonge grihi manuj, ei je ma bap, bei bon, geti sojon, edikke porijon lonei loi ami thei. Te ihokalor sugotte ebong porokalor sugotte te ami hi guri pari, amare ekkena ei upodesan de, Dirghajanu Bhogoban Buddhottun pijor gocche de. Te Bhogoban Buddho ei je grihiunor semeden ei je ihokal suk unnoti, porokal suk dhonno, te ei se bisoye te Bhogoban Buddho hi Dirghajanore ei je desona gocche, upodes diye. Te sedik gurinei ei je iho jibonot dega jai, jara poribar, ghor songsar lonei loi agon, te tarare judi ei je ihokale dhon uparjon suge santi hebatte ei je edokke judi upodes togan de oi, edokke judi ei je buddhi ba poramorso edokke judi togan de oi, tahole obossoi ei Buddho Dirghajanore dede upodesan obossoi hamot lagibo. Te ei protiti mane ghor songsar guriye ei je poribar tangeye manjotte obossoi motamoti dorkar ei upodesan palon gorana. Te tumi bekkune palibatte chesta goccho ei upodesan. Te sen moddhe ei je Bhogoban Buddho Dirghajanore hoide, ei je Dirghajanu, ihokal sugotte unnotitte ei je gome dale hebatte dibatte ai. Te ei je seran bisoy age. Ei seran bisoy judi gome dale judi pali palle, acharon guri palle, tole hide ei je unnoti sombhob, suge santiye hei de parana sombhob. Te se jinissani hi, ei seran bisoy ekkanotte ei je grihiunottun, ghor songsar tangeyunottun obossoi ei je uttan sompot ekkan lagibo. Te aro ekkan olode grihiunottun, ghor songsar tangeyunottun iho jogone suge santi hebatte unnotitte hi lagibo, aro ekkan ei je songrokkon sompot lagibo. Te arekkan hi lagibo? Arekkan lagibo de olode ei je kolyan mitrota songsrok, kolyan mitro songsrok iyan lagibo. Ortat gom bondhu ai, sigunore ei je tarar sannidhi jana, tarar loi milamisa gorana. Te arekkan lagibo de olode ei je somajibika, iyan ekkan lagibo. Ei seran bisoy judi ei je thele magen, toile unnoti sombhob, suge santiye grihi songsarot soli parana sombhob. Te se moddhe ami judi sedi oi, ei je uttan sompot, se jinissan hi? Ortat uttan sompot olode ei je porishrom gunan lagibo, kothor porishrom ei gunan lagibo. He, te jemon bile kothor porishrom olode utsaho loi ai, utsaho loi kothor porishrom gorana. Jemon jibe ei je krishi kormo gorer adamot, te judi kothor porishrom guri no parede oi, se jor dile te ham no guribo, bej rod pole te ham no guribo, bej te hi hobo, ei je jar hulile te ham no guribo, te ei je pet purile te ham no guribo, te ei je alsi gurile te ham no guribo. Te ei rinei ekko krisijibi manuj, te sasabad guriye manuj, bagan bagoicha guriye manuj, te honodin motamoti folon guri patto noi, unnoti guri patto noi, ai income guri patto noi te. Te tattun obossoi nei alsi guri porishrom goran lagibo. Tattun jorore jor no honei, rodore rod no honei, goromore gorom no honei, ei je alsire alsi no honei, bellu belloi, bile bej jadi lamana hamot no paribo. Te ini no honei no honei, te tattun hide ekkore nei alsi guri kotor porishrom gurinei tattun hi dhan laga puribo, jum hobo puribo, ada holot laga puribo, tar pore hola laga puribo, gaj haba puribo, baj haba puribo, tar pore ei je nana babotte aro je ham age, te sini tattun obossoi gora puribo, nole sombhob noi. Ei jinissan lagibo. He. Te ikkine sibe do krisijibi. Te ikke jibe sagorijibi. Te teyo jodi se porishrom guri no parede oi, alsi gorede oi sagori khetre, thik moto office-ot no jaide oi, ei je pagara jagara gorede oi, tar pore ei je hi hobo, jodi ei je sorkaror mane je ekkan je sagorijibir ekkan ades, ekkan je nirdes, ekkan je nitimala, othoba office-or boss-e ei je dokke ekkan hon, te sini jodi pali no palle, alsi ole, utsahohin ole, kormokhetror moddhe, toile se sagorijibi oyo hi? Te hi? Ai income guri no paribo, uparjon guri no paribo, gome dale soli no paribo, sagori haribaro tar hi sombhabona thei jebogoi. Te ikke jibe bebsa gori, jemon dogano bebsa, gajo bebsa, bodo bebsa, gari bebsa, ba ittadi bebsa, ei sibettun utsaho sate, utsahor sate tattun porishrom gorana lagibo. Tattun thik moto doganot ja poribo, dogan hulo puribogoi, customer loi gom hoda batta hoi puribo, gom dealing gora puribo. Tar pore je mal sabana hengiri hinibo, hengiri bejibo, hodok lab ragebo, ei je ei jinissani tattun hi? Obossoi ei dokkota, obiggotani tattun hi lagibo. Se dogandari guribattun. Gajo bebsa gorok, bajo bebsa gorok, bodo bebsa gorok, furniture bebsa gorok, je hono bebsa tattun hide porishrome hada puribo de. Se porishrom guna tattun lagibo de. He, utsaho ninei se porishrom tattun gora puribo. Guri no parile, te hi jodi alsi ole manjot, toile teyo hi ai income guri patto noi. Te arekkan olode, jemon jibe satro ba satri, te je mane sikka gorer, odhyoyon gorer, te college-ot ok, school-ot ok, university ok, te teyo jodi alsi ole magen, thik moto lega pora no golle, ongko, ei je Ingreji, bigyan, ei je bibhinno aro kothin kothin subject agon, se subject-unottun te jothesto jodi sorom meda no dide oi, brain no hadai de oi, te jodi alsi ole magen, thik moto porasona no golle magen, benne ei je diri guri ghumottun udibo, belle jadi ghumot uribo, te dinnobo game heli heli thebo, na ittadi mane bibhinno ham guri guri, bibhinno iye guri guri thebo. Te thik moto je odhyoyonan gorer, je pora legagan gorer, te sot jodi kotor jodi te porishrom no dide oi, toile ta hi sot berthota oi jebogoi, konodin te sofolota lab guri patto noi. Ei sette jibe satro ba satri tattuno utsaher sate kotor mononibes porishrom gora puribo. Hudu ei je patto pustogot proti, lega porar proti tattun monojogi puribo. Te engiri te jodi gom lega pora de, teyo mane sofolota hi ani puribo. Dega jai do, jara kotor porishrom goron lega porar moddhe, tara ei je purno mane mark pan, nombor pan doi, te tara hide sofolota eje, tara sagori khetre age than, bibhinno protijogitamulok edokke mane iyet tara hi age age tara than, se gurinei. Ei satro satri ole tara to hide utsahor sate porishrom goron lagibo. Alsi ole te motamoti honodin hi sofolota lab guri patto noi, sofolota ani patto noi. Te jibe mile manuj, he, buno hada gore, pinon bune, hadi bune, alam bune, atta bune, borgi bune, he, bag bune, nana hissu banai. Te teyo jodi, sine jodi alsi ole magen, teyo ai income guri no paribo. Ei je, hi hobo? Ei je hami no paribo teyo. Te hi hobo te? Ei je goribot puribo. He, ei sette mile oleyo, goro ham hoite, tara jabotiyo ham, je nile jibika nirbaho guribo, guribar moto iye age, tara upai age. Te sini utsahor sate niralosyo mane porishromi o poribo. He, porishrom gora poribo. Te motamoti ai income ei jebogoi, ei je rojgaran baribo. Te edik guri dega jai je, ei je jemon ei je bhante sramon moddhe sedokke dega jai. Te tarattun jodi porishrom guri no paron de oi, utsahor sate jodi tara jodi porishrom guri no paron de oi, toile tarayo hi, tarayo hi tole puribe. Jemon ei je dhyan sadhana gorana, ini birat srom lage, manasik ekkan srom lage, ei je sharirik shokti lage, manasik shokti lage, ini utsaho lage, ei je dhyan sadhana gorana, gyan lab gorana, jara bidire jana, ei je bhabana gorana, boi porana, he, tar pore ei je ei guri tarattun hi porishrom gore, jemon ami degi de Bhogoban Buddho, te 6 bojor kotor porishrom gocche, onahare onidrai, ei je pujjo Sodomono Bhante, te hide, ei je 12 bojor, te hide, ei je jar jongolot royegoi, hoto hei no pai, ei je siyong tiyong hei no pai, jar haile gum jei no pai, horanye gum jei no pai, jar ele mangen te hi obo, ei je jar haile dinot hogora song guri panit buri thai oi, te horanye dinot te sonolot bere do, pujjo Sodomono Bhante, te amare hoi di ai se hoda, te senne kotor porishrom gocche, ortat gumore te joi gocche de, nidrare te joi gocche de, ortat gum no ejok, Mane sriti somprojone tar mane thok te, te bhabana gorok. Jahate karon gum gele, dine rede jodi gum gele mane se manuccho homole bhabana goribo. Te homole te gyan lab goribo. Homole te dugottun mukto obo. Jodi dine rede jodi gum jeye tale, sette pujjo sadhana te hi guman thik gocche de. Sengete kotor porishrom gocche de, gyan lab goribo te jodi. Tole dega jai bibhinno srenit, bibhinno category-t je manucchun agon, tarattun obossoi kotor porishrom gora poribo. Te mane unnoti somriddhi lab gorana sombhob oi. Nohole hi tarattun sombhob noi. Toile ei motamoti Buddho hotte ei je dirghojonore ei motamoti uttam sompod, ortat kotor porishroman lagibo de grihittun. Tara unnoti somriddhi gotibatte jene je, jene. Te iyen olode uttam sompod, nei alsi ona, porishromi ona. Te ikkine arekkan otte ei je ditiyo otte mane songrokkon sompod. Jemon ekko giri te krisi ham gorillo de ai, krisi ham guri guri ei je 1000 dhan pelo, he, 1000 dhan pei pai. Te jodi se dhanun jodi oi je buiyot thoi de oi, buiyot je thande oi dhanun, ba pani hure thande oi, ba durot thande oi, gorot jodi thik moto no thande oi, he, toile hi de, sini hi sure nibekkoi, dagede nibekkoi, pani baji jebo, he. Tar pore ei sengeri nei je utsaher sathe porishrom guri guri je sompottani orjon gora jai, he, ei sini otte gome dale surottun mukto gurinei, dagedottun mukto gurinei, rajattun mukto gurinei, ei je agunottun mukto gurinei, ortat rajar darai hoti no onei, agunor darai hoti no onei, suror darai hoti no onei, dagedor darai hoti no onei, se sompottani dole dale songrokkon guri ragana, nirapod jagat sini songrokkon guri ragana. Te rage hoile te hi hobo, suge santi hei paribo. Nohole te motamoti ei je te dhan pelo de ai, bhat pelo de ai, sini sure nilekkoi, ar te hingiri ar hebo. Jemon ei je jibe bebsa gurinei, sagori gurinei, je bile pinon buninei, porishrom gurinei, habor buninei, he, je income-an gocchon, je ayu uparjon gocchon, je sompottani hamiyon. Te sini jodi tara jodi gome dale jodi ei je songrokkon guri no tole, nirapod jagat jodi no tole magen, te sini jodi sur dagede nejande oi, jodi agunot puri jai de oi, jodi bul ekkore hono hocche jodi aji gele oi, toile ar hengeri ar solibe. Ei sette ei je songrokkon goran lagibo de. Jemon ekko satro satri, te je ei je utsaher sathe, porishromer sathe je te je mane ei je lega pora gocche, lega pora guri guri bile doctor degree gocche oi. Te tattun ikke sen motamoti hingiri songrokkon gorabo. Tar sen sob somoi motamoti hi songrokkon guri utte nei, se ei je bisoyani tattun sob somoi chorcha gora poribo. He, jemon ei je ainjibi une tara goron, sob somoi ain bisoye tara odhyoyon goron, sob somoi sini tara hi puno mane ei je poron, alochona goron, chorcha goron. Aro sengeri baj guri tarar hi aro ei je buddhi, kusol ba gyan ini aro bordhito oi. Thik sedokke ekko satro satriyo, teyo ei poralega guri guroi, gyan orjon guri guroi, uccho sikka lab guri guroi, sini jahate mane sriti lop no pai. Tattun sini hide puno puno aro hide sini tattun hi chorcha gora poribo, pora poribo, alochona gora poribo, he, te sengeri tar se gyanan, te lab gocche de siyen, se brain-an sob somoi tar hi thei jebogoi, siyen iye gotte. Ei motamoti edokke ekkan songrokkon sombol lagede, je hono kisu uparjon guri guroi, he, ei je siyen songrokkon guri ragana, ei gunano lagede. Ei Bhogoban Buddho hotte dirghojonore ei je songrokkon sombottan obossoi lagibode, ja kisu ayo uparjon gora jai, te sini hide songrokkon guri ragei janana, ragana, ei gunano lagibo. Ei senotte mane songrokkon sompod. Te aro tin nombor otte ei je kolyan mitrota. Te jemon ei je kolyan mitrota mane edokke ai, ei je siloban manuj, taraloi iye song porana, taraloi melamesa gorana, te ei je jara dan goron, he, taraloi song porana, taraloi melamesa gorana, jara tiyag goron, taraloi song porana, taraloi melamesa gorana, jara gini manuj, taraloi song porana, taraloi melamesa gorana. Te taraloi melamesa golle hi de, nijor ekkan hi de, ei je gyan bare, ei je upai ejede ai, jemon jibe sil palar, tattun sil sikka gorana, hengeri sil pala jebo. Jibe bile dan gorer, tattun danor sikka lona, hengeri dan gora jebo. Jibe bile tiyag gorer, tattun tiyagor sikka lona, hengeri tiyag guri para jebo. Ei je jibe bile progga sikka gorer, he, gini manuj, te tattuno motamoti hi progga sikka lona, gyan ayotto gorana, tattuno se kusol lona. Te jemon ekko ei je jemon ekko bile ei je krisi kormo manuj, te hengeri bile ei je sofolota lab gocche, te krisi ham gurinei guri, sasabad gurinei guri. Te ei se manucchottun hi de, sibe songsporso ja puribo, siyottun buddhi, kusol, gyan lo puribo. Hengeri ei je krisi kormo guri guri ei je dhon sompod, ei je ai uparjon guri guri bej guri, tattun se poramorso lagibo. Te ekko manuj bebsa gorer, taro obossoi ekko bebsayi, jibe bebsa gurinei guri onek kisu ghor bari gocche, onek kisu tenga poije gocche, onek kisu dhon sompod orjon gocche. Te Te ei se manuccho idu hi de, ei manucchottun ja puribo, tattun sikka lo puribo di. Ortat ei je poramorso lo puribo di, hengeri te bebsat unnoti gocche. Ei tar songsporse hi de ja puribo de. Te je bile lega pora gorer, te hengeri e porishrom gollo, hengeri je edokkani certificate orjon gollo, hengeri degree orjon gollo, tar upayan hi? Edik guri te lega pora gotto, edik guri te mane hi chorcha gotto, hokke hokke lega pora gotto. Ei se kusol, buddhi, gyanani ei tattun lo puribo, ei tar songsporse ja puribo, he. Te ekko bile sonnasi ole yo ai, ekko ba bhante ok, te hengeri gyan lab gocche, te hengeri orhot oye, te hengeri gyan lab gocche, te hengeri jara bidire oye, te hengeri sil paleye. Ei tattun hi de, ta songsporse jeinei jei, tattun poramorso lo puribo goi. Poramorso lolai, ei settun mane gyan ayotto gora puribo. Ei thik sedokken, iyanotte, ei senotte Kalyan Mitro. He, jibe sil palebo, dan guribo, thek guribo, je progga lab guribo, he, jibe bile ei je sengeri nei, nitigoto bhabe ayu uparjon guri paribo, dhoni obo, majon obo, sugo santi obo. Ei siguno songsporse jana, sigun doi mela mesa gorana goi, sigunottun hi gyan buddhi kusolani lona. Ei sengeri tarare onukoron, onusoron gorana. Ei iyenotte Kalyan Mitro hoi. He, ei taralloi Kalyan Mitro ba gom bondhu ai siguno, gom bondhu ai, ei taralloi mela mesa gorana. He, sot bondhu, taralloi dole dale hi obo, mela mesa gurinei gyan buddhi kusolani lona. Iyenotte Kalyan Mitro songsrok. Te se nomboranotte ei je somajibika. Te siyen olode ei je jinissan olode sringkholaboddo jibon jabon hoi ami. Ei je ai sene je bey gorana ai. He, te bile iye mor income hottur, te hem hottur, he. Te ei se jinissan sene sei motamoti hi ghor songsar jibonan salana. Jemon ekko manje beton paide 20,000. Te maje jodi 30,000 tenga jodi haide oi, hojja loi loi, udor loi loi, bagi gurinei guri, tole ta jibonot balo de patto noi. He. Sengeri nei, balo de patto noi. Ekko manje bojore paide hi 100 dan. Te 200 danor bey gore te. Ei sei guri guroi, mod bang juo hara hele huloi, nana babotte iye guri guroi, pukkur pakkur guri guroi, te hi 200 danor moto horojor dokken guri te ei bey gore. Tole ta jibonot hene unnoti gotana sombhob? Hono sombhob noi. He. Te ei sedokke nai, ei bebsa khetre ok, sikkha khetre ok, krishi khetre ok, he, tar por bile bibhinno sedokke kormo khetre ok. Te jodi ei je lab jeni pai, te seni jodi tar ayan seni se jodi te jodi bey no gorede oi, tole ta jibono moddhe kohono baledi guri hana sombhob noi, gome dale unnoti guri hana tattun sombhob noi. Ei iyanotte somajibikanotte ei je aibo je bey gorana ai, he, ei je sringkholaboddo jibon jabon ai, thik sedokken motamoti ai sene sei ei je beyan gorana. Jemon ami jodi ekko jodi ei je palla ekko duri di oi, palla ekko durile magen, ami pallabo duri mo hor hoide, ibele indi ekkana ibele ei je gor, indi ekkana ibele padol, he, indi ekkana ibele per age, he, toile ami sekke pallabore ami hi guribonge, song song guribette jene jei, hoito indi gor, sindi ekka ei padolanodi ana puribo, he, otoba ei je se padolanodi hiju ekkan tuli diye puribo, otoba goranodi jiyen age sittun ekkana hiju homi diye puribo. Ei seni soman bondo ami hi, ei je, iye, mabi, dik guri soman jinissan ragei, ei rini. Ei thik todrup, ei je grihi songsarot mane thenei, mane suge sandi hebatte jene obossoi ei je somota, ei soman iyan iye gora puribo. He, hono mokkedi mane nisiyo noi, hono mokkedi mane usuyo noi. Ortat hino jibon japono noi, uccho jibon japono noi. Ortat ai bujine buji bey gora puribo, ei sengeri tattun hi sola puribo. He, bej, bene bile, jibe bile bej, iye, uccho ai guri guri. Te hino bhabe soler. Ekko manuj lage, iye, ekko manuj hi obo, te maje 1 lakh tenga beton pai. Te maje sole dela jai 10,000 tenga loi. Tai dem ba ekkan pek bajat. He, haide sidol loi. Ekka ekka mottamoti nun, pani, ei je siddo ton, edik guri hele mane te sekkeyo hi manjor te hi bodnamor bhagidar obo. He, te mane onado dok guri hai, engeri muribo de te. Ei sompottani ene bade engeri pele jabo te. Engeri pigire hebak, omuk hebak, somuk hebak, sengeri bodnam midim goron. Engeri nei, judi uccho beton penibe, uccho income guri guri judi hino bhabe solile, seyo manje hi jonosomajot hi tare hi bodnam goron. Sengeri nei, neye manjor puo, nada manjor puo dok guri soler, eto piniyo, holi, nana babotte guri mane manuchchune tare hi hon, hobak, sengeri nei. Toile sedik guri hino guri uttom income guri guriyo hino guri no solana. He, ta pore ei je hino income, ortat nisu income, olpo income guri guriyo hide uccho guri no solana. He, te Changmano do se iyani bej. Pebakke dukku, degebakke dukku, hebakke oi se dukku, sengeri nei. Ei motamoti ekko manuj te maje 10,000 tenga beton pai. Te salode 20,000 tenga ba 30,000 tenga tar jibon jibe motamoti luxurious. Pant, silum, gori, nana babotte, ei je habor subor, dek guri te mane sole. Hingiri sole sini hojjo baje nei, udor lo nei, te riniyo nei oi, nana babotte nei, sudi tenga loi lai, ittadi gurinei te se ari mane soler. Ei settei ei je hamai ekkena mane high bag, te sedokke guri soleleyo jonosomajot sibere hi manje jone hi bodnam bindem goron. Te bodnam bindem golle magen, te ei ibe honde ibe bej diri nei. Ei eri nei homole bipodot pore. Te jengeri tar je jibon jabon, te no dege hoi tenga hamei pare, te no dege hodukko hamei pare, sengeri nei. Ar ta solana ei siyani, ei homole bipodot pore puribok. Ei sengeri nei manje jone sen bodnam goron. Ei settei motamoti sringkholaboddho jibon jabon ba ai buje bey gorana ai, ei somajo bikas se gyanano lagibo. Te sengeri te motamoti gome dale solana sombhob. Te tumi jara girhi ago, tomattun obossoi ei je uttan sompod, orthat utsaher sothe porishrom gorana tomattun lagibo, niyel se poribo. Tar pore songrokkon sompod, ei je songrokkon sompod, je tumi sompottini hameyo, tini tomattun hide rajattun duro, ei je songrokkon guri tho poribo, ei je hi hobo, surottun, dagedottun, agunottun, panittun, ini hi nirapod jagat hide songrokkon guri raga poribo. Tomar jini ei je porishrom dinedi legally bhabe, boidho bhabe jini income goccho, se iyani. Ei sengeri nei tomattun se songrokkon guri lagibo. Tar pore tomattun hide kolyan mitrota, ei je tarar je songsrok, tarar sannidhye jana, poramorso lona, gyan buddhi kousol lona. Te se jinissan lagibo. Te aro tomar otte hide ai buje bey gorana, orthat ei je somajibika se gunano tomattun lagibo. Te ei jodi soli palle magen, te hi obo? Ei je grihi jibonot, ghor songsar jibonot, tole hi gome dale soli parana sombhob. Te ini jodi no thedi oi, ghor songsar tangeyo, mok po loi ago, poribar porijon loi ago, lega pora goror, sikka dikka goror, bebsa banijjo goror, nana babotte iye goror. Edokke jodi kola kusol no thadi oi, gyan buddhi no thadi oi, edokke somajot jodi dokkota obhiggota no thadi oi, toile kokhonoi sombhob noi, kokhonoi sombhob noi ei je ghor songsarot gome dale soli parana. Ei Buddho ei gunani hamakkai ei theory-un proyog gora poribo. Te chesta goccho, ei theory-un proyog guribatte, ei gunani ayotto guribatte, ei bisoyani chorcha guribatte. Obossoi lagibo, no ole grihi songsaror moddhe gome dale soli parana sombhob noi. Te iyan olode ei je mor ei samanyo gurinei ei je toma sidu ei je alochona gorana ai. Te tumi jodi ittun jodi hiju jodi bujinei buji jodi tomar jibonot, bekti jibonot jodi proyog gotte parode oi, tale tomaro lab. Toi chesta goccho gome dale solibatte ei Buddhor je iya upodessani age, te je ei je Koliyo putro Dirghojonore je upodessani diye Buddho, se upodessani ei Changma ago, Mog ago, Tibiri ago, Bangal ago, ei je Borgo ago, Tonjongi ago, ei toma jibonot hamot lagebatte ei chesta goccho. To jai hok, ei je mui do ene ei je jodokkani mane Buddhor upodes ninei video banang, te sini olode Changma dodi hong. Te Changma dodi hode yo ekkan nijor ekkan je matribhasha, ekkana hi sohoj bhabe, hub dole dale ekkana guri hoi pare chesta golle magen. Te Bangla bhasha, siyen jodi rastriyo bhasha oleyo, te siyen olode poro bhasha, ami siyenottun dhuri Bangla loi gori no udi. Ta pore ei je, te Bangla bhasha holeyo, te ei je jara Mizoramot Changma agon, Arunachalot Changma agon, onek onek lakh lakh Changma sidu agon. Te tarayo ei je Bangla hoda tara hi hom bujon, ei je gome dale bujon, jara Tripurat Changma agon, tara do Bangla bujon, te uni no paron. Te ei je Bangladi upodes dileyo, Bangladi hoda holeyo, chesta guri guroi, te siniyo ei je hottur porjonto ba ei je lunge goi ai, ei je idu Bangladeshot Changma une idu ba Borua somproday, Borua Buddho agon, tara idu ei Bangla hodan lungibo goi, te tara idu sidu onek je tara hobor pan, tara dokko, obiggo, Buddhor sikka, bhante agon, Bangla bhasha bhasi tarare desona don, Bangla hodaloi desona don. Ei je aro ama je Hill Tracts-ot ok, ei je Arunachalot ok, Mizoramot ok, te idure tara idu reach guribatte jeinei je, obossoi jeinei Changma hoda noi dorkar age. Aro sidu tara jehetu Bangla jekke buji no paron, tara sidu ekke Bangla jekke hide, ei je iye nei, prosolon nei, edokke ai. Te mui settei bekkunor subidatte ei je Changma hodaloi hobatte chesta gorong, ebong moro subidatte. Te Changma hodadi mui jodi Buddhor hodani hoi parleyo, mui easy gurinei sohoj bhabe hoi parim, mor je obhiggotattun, dharonattun, ekkan atmobicchesottun, ijo bhab onubad age, ijo akkorik onubad o sedokke age. se bhab onubottani seni hi nijo monottun tuli pare. Ei niye ai. To jai hok, tumi je chesta goccho Buddhor porichchonne palibatte ai. To tomar bekkunor grihi jibon, songsar jibon sugor ok, santir ok, mongolor ok. Pittimit bek poran bolon sugi odok. Pittimit bek poran bolon tara jadi madi dugottun mukto odok. Patturu turu.